Enda de buluh awar nake, buluhna maledang mecile. Nina nini bulang dube, jenari gebe kape. Beritana si enggo seh ku kam kerina, jenari berkatna. Kata Dibata si enggo nerangi geluhta perpulungen kerina. Enda ndai buluh awar nake, buluhna meledang mecile. Nina nini bulang ndube, jenari gebe kape. Doni enda tuhu enggo meket ban dosa, la itadingkenna. Isuruhna anakna rendahi kita, ban keleng atena. Berat kal nge tuhu si nanamina, ilmu bas toto em si mpegegesa. Ia gumina di kam ku gereja, perkuat Tuhan si mpersadaken kita. Buluh awar si kelengi min ia teman, iluh si mambur ula min lupaken. Ibere Tuhan man banta kemalemen ate. Buluh awar nari nge berkat kerina UGBKP. Inget dumina di kam ku gereja, perkuat Tuhan si mpersadaken kita. Buluh awar si kelengi min ia teman, iluh si mambur ula min lupaken. Ibere Tuhan man banta kemalemen ate, buluh awar nari nge berkat kerina ku GBKP. Buluh awar si kelengi min ia teman, iluh si mambur ula min lupaken. Ibere Tuhan man banta kemalemen ate, buluh awar nari nge berkat kerina ku GBKP. Shalom, salam sejahtera bagi kita semua. Di mana pun kita berada, kiranya kasih Tuhan kita Yesus Kristus tetap menyertai kita dari sekarang sampai selama-lamanya. Dalam kesempatan ini, kami Moderamen GBKP mau menyampaikan khususnya bagi seluruh jemaat GBKP di mana pun berada, ucapan selamat dalam rangka memasuki 130 tahun Gereja Batak Karo Protestan. Buluh Awar, Buluh Awar, Buluh Awar. Buluh Awar adalah satu desa yang sangat bersejarah bagi perjalanan Gereja Batak Karo Protestan, di mana pada tanggal 18 April tahun 1890, para misionaris dari Belanda dan sebahagian beberapa orang dari Minahasa berlabuh di Pelabuhan Belawan, dan dari sana langsung mereka menuju Desa Buluh Awar. Ini perjalanan gereja sampai hari ini. Puji Tuhan, kita harus berterima kasih juga kepada para-para tokoh-tokoh gereja, bapa-bapa gereja GBKP, pendeta-pendeta, guru agama pada waktu itu bersama-sama dengan jemaat yang sangat militan. Kita lihat sampai hari ini bagaimana hasil dari perjuangan generasi awal GBKP yang tentunya menggambarkan, membentuk satu pelayanan holistik. Kita lihat bagaimana gereja GBKP yang sampai hari ini sangat kuat dalam pelayanan kemasyarakatannya. Dan akhirnya hari ini kita melihat satu lembaga yang cukup kuat kategorial Moria di GBKP. Dan akhirnya terbentuk juga kelompok kaum bapa yang pada awalnya dulu juga sudah ada itu. Tapi hari ini kita lihat dalam proses perjalanannya, persatuan atau persekutuan kategorial Mamre, kaum bapa itu masih terus berjalan dan meningkat. Begitu juga kepedulian terhadap pemuda-pemuda gereja kita, Permata. Begitu juga anak kita KAKR dan persekutuan kategorial para orang tua kita yang disebut hari ini dalam lembaga gereja kita adalah Saitun. Dan untuk itu, ini menjadi penting bagaimana kita tidak melupakan berangkatnya kabar baik dari tanah Belanda menuju Indonesia, khususnya di tanah Buluh Awar. Ini menjadi penting agar Buluh Awar juga tetap menjadi satu ikon di mana gereja GBKP yang akhirnya sampai hari ini 130 tahun bisa terus melakukan tugas-tugas gereja, tugas-tugas pelayanan dalam bidang kesaksian, dalam bidang persekutuan, dan dalam bidang pelayanan yang lebih baik ke depan. Dan tentunya hari ini, setiap negara yang ada di dunia ini, khususnya kita juga, menghadapi tantangan pergumulan yang berat. Pada saat kita merayakan 130 tahun GBKP, kita sedang diperhadapkan kepada satu situasi di mana penyebaran virus corona yang sampai hari ini belum selesai. Dan ini juga menjadi satu bagian yang perlu direspons. Bagaimana GBKP setelah 130 tahun melihat bencana ini, melihat situasi yang sangat sulit ini. Tapi kita percaya ini juga menjadi bagian penting dari perjalanan mengabarkan kabar baik untuk setiap orang, mengabarkan kabar baik untuk dunia ini. Untuk itu, GBKP yang sudah menetapkan visi sampai 2030, kita menjadi teman sekerja Allah yang membawa rahmat bagi dunia ini akan terus eksis. menyampaikan kabar baik. Walaupun begitu banyak tantangan, pergumulan, bukan berarti GBKP dalam proses, dalam perjalanannya tidak mengalami pergumulan atau tantangan-tantangan di lapangan, baik di jemaat, baik di wilayah pelayanan klasis, baik di sinodal, moderamen. Kita menghadapi begitu banyak tantangan. Tapi kita yakin bagaimana Allah sudah menetapkan para misionaris yang datang untuk membentuk satu gereja, Gereja Batak Karo Protestan, yang sampai hari ini, puji Tuhan, kita bisa berjalan terus melakukan misi Kristus di dunia ini. Kita sangat yakin Tuhan akan menyertai kita. Untuk itu, salam kami untuk semua jemaat GBKP di mana pun berada. Salam kami untuk Badan Pekerja Majelis Jemaat, Majelis Runggun, di mana pun berada. Salam kami untuk Badan Pekerja Majelis Klasis, 27 klasis yang ada di Indonesia. Salam kami juga untuk saudara-saudara kami, khususnya di Johor, sekitarnya, Malaysia, yang sedang membuka persekutuan ibadah GBKP di sana. Salam kami juga untuk para pengurus kategorial, moderamen, klasis, demikian juga di runggun-runggun. Salam kami untuk semua mitra-mitra kami di mana pun berada, lembaga-lembaga yang tergabung dalam gerakan oikumenis maupun dalam gerakan kepedulian terhadap kemanusiaan. Kiranya kebersamaan kita bisa menjadi berkat di tengah-tengah dunia ini. Tuhan memberkati. Selamat 130 tahun Gereja Batak Karo Protestan. Gundari mari sisagani lilinta. guna ndengkehken Kata Dibata i bas ulang tahun GBKP pe-130-ken enda. Mari sipindo lebe gegeh man Dibata, gelah ngasup kita ngantusi sura-surana. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Reh kami ngadap ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, igejap kami keleng ateNdu si isehkenNdu man kami, anak-anakNdu. Sangap kal kami, o Tuhan, reh Kam ku doni enda. Reh Kam man kami pe kalak Karo. Nehken kata ras keleng ate, gelah banci kal itandai kami Kam ras keleng ateNdu, gelah geluh kami si sekali kal enda ngenca banci ipakeken kami tudu ras sura-suraNdu, guna mpebadiaken Kam, guna maba kiniulin pe man teman kami manusia. E maka Bapa, i bas ulang tahun GBKP pe-130-ken enda, sekaligus i tengah tantangen marakna pinakit akibat virus corona si menyebar cepat, menular cepat i kerina penjuru doni enda. Ngerana Kam man kami, Tuhan, gelah igejap kami tole keleng ateNdu man kami, janah keleng ateNdu e ka kari asam kami, berkat maba keleng ate man kerina jelma i doni enda. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina i bas wari enda tanggal 18 April 2020. Si peringeti me sehna Berita Si Meriah ku kita kalak Karo 130 tahun. Kai kin sura-sura Dibata man banta maka seh man banta Berita Si Mehuli e? Mari sicubaken erlajar arah Kata Dibata si isikapken kami man banta i bas wari enda. Ibuat kami i bas Kitap Johanes, bindu 5 ayat 1 seh 10. Iogeken kami man banta bagenda katana. Ipepalem Jesus kalak si penakiten i kulam Betesda. Jenari mulihken Jesus ku Jerusalem guna ngerayaken wari raya kalak Jahudi. I Jerusalem deherken pintu gerbang Biri-biri, lit sada kolam si igelari Betesda i bas cakap Heber. Kolam e lit lima serambina. I bas serambi e nterem kalak si penakiten medem. Lit si pentang, lit si cempang, bage pe lit ka si mate serapen. Itimaina lawe erburak, sebab lit paksana lawe erburak iban malekat Tuhan si nusur ku bas kolam e. Kalak si tangtangna bengket ku bas kolam e asum erburak launa, malem penakitna, amin sakit kai pe ia. Bage me pengakap kalak. Lit pe sekalak i je si enggo 38 tahun dekahna ia penakiten. Idah Jesus ia ampar i je janah etehna maka enggo ndekah ia sakit. E maka nina Jesus man bana, "Atendu kin gelah malem penakitndu?" Ngaloi si penakiten e, "O Tuan, la kap lit kalak si namaken aku ku bas kolam e asum erburak launa. Asum kupala-palai ku bas, enggo lit kalak si deban lebena sa aku." E maka nina Jesus man bana, "Kekekenlah, angkat amakndu, jenari erdalanken." Paksa si e pe, minter malem penakitna, iangkatna amakna, jenari erdalan ia. Kekelengen ni Tuhan, sangap kal kita sebab Dibatanta, Tuhanta Jesus Kristus, la erngadi-ngadi nehken keleng ate man banta alu erbage-bage cara. Nai nari, itepakna doni enda alu mehuli mejile. La lit si kurangna, seh maka Alkitab pe naksikenca maka enca dung tepa Dibata doni enda itatapna, andiko lanai langlang ulina. Dibata nikapken ingan kegeluhen man banta, man kerina tinepa, seh maka doni enda jadi ingan kegeluhen si si seh kal ulina man kerina tinepa. E lebe salah sada bukti. Janah kenca manusia lalar, erdosa, e pe la ngadi-ngadi Tuhan ndarami dalan, nuduhken keleng ateNa man banta. Mulai arah nabi-nabi, arah alam, arah carana mulahi bangsa Israel, arah negu-negu kalak Israel dalen i padang gurun, berngi erdalan bagi tiang api gelah ola jelma bergehen, suari erdalan ras kalak Israel bagi tiang embun gelah ola kalak Israel panasen. Seh maka i tengah tantangen e pe siidah, Tuhan la pernah ngadi, la pernah Ia nadingken kita i tengah-tengah perbeben kegeluhenta. Sekali enda teks si ogeken kita enda luar biasa. Tuhan Yesus ikutina tradisi agama Jahudi. Lit acara meriah-meriah, lit perayaan-perayaan besar si semal ikerjaken kalak Israel tiap tahun ku Jerusalem. Tapi sela-sela kegiatan si meriah-meriah e, lalap lit perhatian Tuhan man jelma si nggeluh i bas perbeben, si nggeluh i bas kesendirian, si nggeluh i bas kinilangasupen ras si debanna. E maka teks enda ibuka alu sada informasi. Muat Jesus berkat ku Jerusalem ngerayaken wari raya kalak Jahudi, singgah ia arah kolam Betesda, deher gereja e, lit i je kalak enggo 38 tahun dekahna penakiten. Enda luar biasa. 38 tahun. Kuakap kita i bas masa corona enda, sada bulan saja kita la banci ndarat, enggo latih siakap. La kabo kita bangger, la kabo kita ipasung, la kabo kita kerina kal ndeherang. Cuba bayangken, 38 tahun. Hampir-hampir kalak pe lanai bo aneh akapna penakit jelma si bas kolam Betesda. Enggo semal kalak ngidah kalak sakit, seh maka si nampatisa pe mungkin lanai lit. Tapi coba siperdiateken wari enda. Tuhan Dibatanta memiliki perhatian nandangi jelma-jelma si paksana bergumul amin gia mungkin keliling lokasina, lingkungenna, atau doni enda lanai mediate taresa. Kesimpulen pertamanta, maka Tuhan si sembah kita e megermet kal pusuhna. E maka etehna pergumulen jelma si la sempat nuriken pergumulenna man kalak si deban. Etehna perbeben pusuh jelma si mungkin lanai terbelasken man ise pe. Hadir Yesus ku kolam Betesda e ndahi kalak si sakit 38 tahun, iperkuankenna nina, "Nggit kang kam malem." Kekelengen ni Tuhan, jabapen kalak sakit enda ndai situhuna la jumpa ras pertanyaan Yesus. Sebab penungkunen Tuhan dua nca alternatif jawabenna. "Nggit kang kam malem?" Tentu jawabna min ndai salah sada, "Nggit," atau jawaben si sada nari, "Lang." Tapi jawaben kalak sakit ndai berbeda, nina, "Tuhan, la lit si namaken aku ku bas. Janah tupung kupala-palai pe ku bas, enggo ka potong kalak aku bas tekon e," nina. Jawaben enda la nyambung situhuna. Tapi mari siperdiateken. Tuhanta si perkeleng e tidak pernah mengambil kesimpulan pada kesalahan manusia i bas memahami rencana baik Tuhan. E maka salah pe manusia njawab, keleng ate Dibata la pernah ngadi. La tadingken Dibata kalak si sakit e. La tadingken Dibata manusia si lepak memahami Ia. La itadingken Yesus jelma si salah motivasi ngikutken Ia. E maka lepak pe jabapen manusia ndai, salah pe isi perukurenna, la itadingken Yesus. Justru Tuhan selalu mencari jalan uga carana gelah anakna mejuah-juah. I jenda dat kita salah sada ciri-ciri karakter Tuhanta si bage jilena si begitu indah. Maka pusuh Dibata e dem alu ate keleng. Alu kata si deban, hati yang penuh cinta selalu mencari jalan membawa kebaikan bagi orang lain. I bas sehna Berita Si Meriah enda, tentu berefleksi ka kita, nai isuruh Dibata kap kita ajar-ajarNa, termasuk kita, guna maba Berita Si Mehuli man kalak si deban. Enda me panggilan, tugas utama, tugas paling mulia man kerina kalak si erkiniteken. Beritakenlah man jelma si nterem, ajari kalak si deban ngikutken Yesus. Ajari kalak nandai Yesus si dem alu keleng ate, si pusuhna dem alu lias ate. I ja Tuhanta Yesus e ingan man kerina keterbatasen manusia, ingan man kelemahen, ingan termasuk man dosanta manusia. Enda me tugasta meritaken Berita Si Meriah. Nai, nehken Berita Si Meriah e, ia diajar-ajar, berkat ia ku kuta-kuta, niar kuta sada ras si debanna, lah seh kal Berita Si Meriah. Bagus kal e. Secara rohani, Berita Si Meriah e jadi kesangapen man banta, sabap e njaga dirinta, gelah tetap terpelihara pusuh ras ukurta i bas Kata Tuhan, i bas dalan kegeluhen si maba kejuah-juahen, subuk man banta bage pe man jelma si nterem. Dalam kasus corona enda, ban luar biasana enda pinakit enda, ianjurken pemerintah kita kerina tading i rumah, menjaga jarak. Tentu pinakit enda banci jadi reh latihna siakap, dikune salah ka carata rukur, sebab bas doni enda melala kal tawaran-tawaran berpikir si itawarken, berhubungan dengan pinakit corona. E maka bas kesempatan enda kita harus memiliki cara rukur si berbeda. Kita berhak mengatur cara rukurta si berbeda alu cara erlajar man Kristus. I bas kondisi corona harus kita tading i rumah enda, carata erberita si meriah tentu harus lebih kaya lagi. Adi nai ku darat, gundari sitambahi ka variasina. Ku darat pe terus, ku rumah pe siban ka. Tentu mejile. Enda jadi kesempatan man banta. Adi mbarenda kita erberita si meriah man kalak i luar rumah, berarti perlu ka silengkapi alu erberita si meriah ku rumah. Adi ndai mbue, mbarenda mbue kita berjuang membawa kebaikan di luar rumah. Enda masa-masa corona enda jadi kesempatan ras tantangan banta. Perlu ka kita mbagiken kiniulin baba si mehuli ku rumah. E maka situhuna wabah corona si erbanca kita tading i rumah enda labo penjara, labo siksan, tapi justru peluang man banta guna lebih nggejapken uga keleng ate Dibata, maka i ja pe kita idahina, subuk i darat rumah, subuk kita i rumah. Keleng ate Dibata pe perlu ka sipahami bahwa tidak hanya ketika dalam kondisi mejuah-juah maka Dibata hadir ras erkeleng ate man banta. Justru dalam kondisi tantangan pe hadir Ia banta. E maka bicara rumah pe kita, amin ntah pamana kita sakit, ntah pe kita banggar erkiteken corona, enda labo tanda liah, enda labo tanda sial, tapi justru i je jadi dalanta nggejapken maka Dibata engkelengi kita. Lau padah lebe corona, ku doni kematen pe idahi Tuhan, irangkul Tuhan anak-anak si ikelengina. Banci ikataken keleng ate Dibata tidak mampu dipatahkan oleh kondisi apapun di dunia. Keleng ate Dibata bahkan menjangkau anak-anaknya sampai sudut-sudut terpencil, bahkan ke alam maut sekalipun. Sebab asal enggo keleng ate Dibata, ngena ate Dibata, lanai lit baleng-baleng si banci mbatasi keleng ate Dibata man banta. Bage me keleng ate Dibata man banta. Tentuna, keleng ate Dibata enda me asamta engkelengi temanta manusia. Adi bas erberita si meriah, sisehken kata, sisehken perbahanen mehuli man jelma si nterem. Adi bas masa corona enda, jangan-jangan enda me peluangta untuk nuduhken keleng ate Dibata alu cara yang unik man keluarganta masing-masing. Enda me kesempaten man banta untuk membangun keluarga sebagai gereja terkecil. Banci jadi, enda me kesempaten man banta untuk menyeimbangkan erberita si meriah man doni enda untuk orang-orang di luar rumah kita. Tapi kuakap corona enda sekaligus jadi panggilan man banta untuk nehken berita si meriah alu cara yang unik man keluargata masing-masing. Reh pentarna kari kita kerina, Sisehkenlah keleng ate man anakta, man nande bapanta, man kerinana, gelah terjadi keseimbangan. Gereja itu kuat ketika mereka erberita si meriah ndarat, tapi juga sekaligus erberita si meriah alu nehken keleng ate yang konkret i tengah rumah tangga. Selamat erberita si meriah man bandu kekelengen kami kerina perpulungen GBKP. Kuakap ke depan GBKP akan menjadi gereja yang mampu membawa kebaikan keluar sana sekaligus membawa kebaikan ke dalam rumah tangga. Sebab keleng ate si ibereken Tuhan man banta adalah keleng ate yang membangun keseimbangan baik keluar maupun ke dalam. Hidup kita akan dipulihkan. Hidup kita akan semakin kuat ketika terjadi keseimbangan nehken keleng ate ndarat bage pe nehken keleng ate man isi jabunta. Selamat ulang tahun 130. Selamat nehken Berita Si Meriah alu keleng ate si konkret i bas kondisi corona i bas kesempatan enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kataNdu. Bujur pe Kam jadi Dibata kami, si ngkelengi kami alu cara si erbage-bage ras luar biasa. Bapa si ni Surga, persingeti kal kami usur, maka kami enda anak si ikelengiNdu. La lit sada kondisi pe bas doni enda si banci mpengadi keleng ateNdu man kami. Bujur Bapa, keleng ateNdu e me asam kami berkat, engkelengi jelma si nterem, engkelengi keluarga kami. Reh kami ertoto man baNdu, ngataken bujur i bas pusuh kami si mbagesna nari kal, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, iajuk kami si persada pusuhta i bas pertoton sapaat. Pertoton sapaat enda e me pingko-pingkonta man Tuhan, nandangi kerina jelma, kerina aspek-aspek si berhubungan ras kegeluhenta, ras kiniersadanta manusia, keluarganta i bas doni enda. I bas doa sapaat enda iajak kami kita kerina ertoto i bas pusuhta masing-masing, jenari isehken kami topik doa man banta kerina. Mari ras kita ertoto. Si pemena, ertoto kita man Dibata, gelah Dibata mereken gegeh man banta kerina manusia i doni enda, ras kerina-kerina jelma si terkait, subuk pemimpin dunia, tim medis ras masyarakat, gelah banci radu ras kita ikut ambil bagian dalam proses penjagaan dan pemulihan manusia dari penyakit virus corona. Silakan berdoa. E maka iajuk kami ka kita ertoto kerna pemerintah, secara khusus pemerintahta, Presiden Republik Indonesia, ras rekan-rekan kerjana, gelah tetap ia megenggeng i bas ngalaken tantangen, sekaligus sitotoken gelah masyarakatta, bangsa Indonesia enda, ikut berpartisipasi aktif alu pusuh si mehuli dalam proses penanganan masalah COVID enda. Silakan berdoa. E maka iajuk kami ka kita ertoto nandangi kerina kekelengenta tim medis si dalam rangka nangani pasien corona enda. Banci jadi lanai ia mulih-mulih ku rumah. Banci jadi lanai ia jumpa ras keluarga. Lanai sempat ia ngukurken kai si sikap man bana. Sitotoken gelah ia tetap megegeh. Iajuk kami ka pe ertoto kita guna teman-temanta si enggo mengidap penyakit corona enda, si enggo jadi pasien, gelah ibereken Dibata dalan ia tetap megegeh secara pusuh ras fisik. Rikut pe ras keluarga si ngadep-ngadep, gelah kondisi enda banci jadi dalanta reh buena nandai keleng ate Dibata, bage pe nehken keleng ate sesama kita manusia. Iajuk kami pe kita ertoto secara khusus man banta kerina kalak GBKP i bas rangka ulang tahun GBKP pe-130 tahunken. Mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah ngasup kita nehken Berita Si Meriah subuk man jelma si nterem, bage pe man keluarganta, sebab e me dalanta terpelihara i bas keleng ate Dibata ras i bas perukuren Kristus si mehuli. O Bapa kami si ni Surga, enggo iangkatken kami pertoton kami man baNdu, Tuhan, rikut buena pergumulen i bas bangsa kami, keluarga ras masyarakat kami. Dengkehken kal pingko-pingko kami, Tuhan, la gia kami ngasup nehken kata alu payo i adep-adepenNdu. Tapi tek kami, Tuhan, ngantusi pusuh peraten kami. Reh kami man baNdu, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Selamat ulang tahun 130 tahun Berita Si Meriah i bas masyarakat Karo. Dingen ola kita lupa, ola kita erlatih-latih, terus pembarken Berita Si Meriah e. Medan, 15 April 2020. Pendeta Dr. E.P. Ginting. Memang teroh lit ban jenda. Mejuah-juah man banta kerina. Kami seh selamat ulang tahun pe-130-ken Injil Berita Si Meriah seh man kalak Karo, enggo 130 tahun dekahna. Imulaken berenda i Buluh Hawar, terus ku Sibolangit, terus ku Tanah Karo, bage pe Kota Medan, terus ku Jawa, berkembang ia ku Bali, Kalimantan, Sulawesi, NTT. E maka senina-senina ras turang, perkembangan GBKP pe seh genduari enggo berkembang. I bas pengembangan warga jemaat, enggo lebih 300.000 jadi warga GBKP. Si ilayani kurang lebih 600 kalak pendeta. enggo berkembang i bas pelayanan diakonia, umpamana panti asuhen Gelora Kasih. E maka Yapos Orang Tua Sejahtera, bage pe Alpha Omega. Janah belakangen enda enggo ka berperan i bas melayani para pengungsi Sinabung. Senina-senina ras turang, ku lebe enda perlu denga GBKP meningkatken pelayanan i bas SDM, peningkatan kualitas sumber daya manusia. Antara lain i bas bidang pendidikan, perlu denga itingkatken pelayanan GBKP, meningkatkan PAUD, SD, SMP, SMA, seh ke perguruan tinggi. Bage ka pe pelayanan i bas bidang kesehatan. Enggo ibuat Rumah Sakit Umum Kabanjahe, tapi langa berperan warga GBKP si enggo memiliki pendidikan kesehatan guna mengembangkan rumah sakit enda. Bage ka pe idah kami, warga GBKP langa mbue berperan i bas peningkatan ekonomi jemaat. Enda me kap kami perlu menjadi perhatian i bas wari-wari si reh enda. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah man banta kerina anggota GBKP i belang-belang doni. Selamat ulang tahun 130 tahun GBKP. I ja 130 tahun enggo dekahna Berita Si Meriah seh ku kalak Karo si pemena nai i Buluh Hawar. E makana si pegegehi katawari pe kinitekenta, aminna pe situhuna enggo metua kinitekenta, arusna min enggo 130 tahun. Janah siidah maka GBKP erdalan alu mehuli seh asa genduari. Sipindo man Tuhan gelah tetap mejile. Bage pe man banta kerina anggota GBKP belang-belang doni, sipegegehi ukurta, ernalem man Dibata, i bas kondisinta i bas paksa enda, i bas merajalelana virus corona, i ja piga-piga anggotanta pe, deba malas rayan Tuhan pe enggo idilo Dibata erkite-kiteken virus corona enda. E maka kita pe sijaga man banta, siikutken kai nina pemerintahta, gelah kita pe terkelin la kena virus corona enda. Jadi, selamat ulang tahun 130 man banta kerina i ja pe kita tading. Bujur ras mejuah-juah. Mejuah-juah man banta kerina warga GBKP i ja pe kita ringan. I tengah-tengah pandemi COVID-19, GBKP mperingeti 130 tahun sehna Berita Si Meriah man kalak Karo. Melala tantangen si mat alanken genduari, tapi tetap kita ertoto man Dibata, gelah COVID-19 lampas ngadi. Alu bage, pelayanan GBKP ndalanken tri tugasna ndalan alu mehuli. Ertoto kita i bas momen si genduari enda, gelahna warga GBKP tetap ertoto, beribadah i rumah ras tading i rumah, ngikuti seruan pemerintah, gelah alu bage tersampat kita kerina, janah i teruh pemasu-masun Dibata, maka lampas ngadi COVID-19 enda, gelah banci kita tetap erkemalangen man Tuhan ndalanken si ngena atena. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.